Twakwakira aha program. Thank you, shukrani. Iceman DJ, amaziina nibanyeta Twetise Elliot, kandi ndi marketing manager aha The Cave Bar and Restaurant. Egi niyo brand yaitu, abaingi nimugimanya. The Cave Bar erikushangwa between Pride House and Centenary Standard Primary School along Mosque Road. So basically ekyandeeta aha, niija kushoborora abanyambarara na n'ebicweka ebyehinguririze The Cave Bar. Initially abaingi nibagimanya, kwonka previously most of the people have been asking, "Where is the Sante Bar?" I mean, The Cave Bar. Abaingi ei bakumanya tiyo The Cave Bar right now ei twine. The Cave Bar tukaija twashutama, twakora restructure y'omwanya, twakora renovation. Twaherize kukora renovation, twasetinga standards. Hati nangamba omu baara ez'amaani omuri Mbarara, shukurani, ekyo nikimanya, nituba nitugamba The Cave Bar, yes, 100%. Na wayenda omu mwabazi waruga show aha, tugyende kumwe ohike obanza orambura omwe. Ekyakandi, The Cave Bar ndiyo ningamba twine boss restaurant na bar na nebaara, section ey'ebaara na restaurant. Wija The Cave Bar, noba ori self contained how akikwatiraine n'emere, both local food and snacks. Noyenda chips chicken, noyenda chips fish, noyenda chips matoke, noyenda chi everything. Tugamba omupiira, tugamba omupiira. Then ekyakandi, on the side of the bar nyine provisions za boss cocktails, then wines and beers, plus soft drinks. Now twizeye twakora partnership n'aba TV West, Radio West na n'Orumuri ahabw'ehuriro y'omupiira gw'ebiro 9 okwikumi okwezi okwija, Amefuga. eryabeera Independence Day. So itwe abanyambara bashutama batugira ngu bwanyima ya independence twaza kucyakarira nkahe, because nikwo kuba kuri okwetegyeka. Basically tukwetegyeka kw'Abanya-Uganda bonkana n'abanyambarara baze ngu no nitwenda kwetegyeka izooba eryo, kandi twaba nitwenda ngu twetegyekyere aha The Cave Bar. Mbwenu twikirizana n'aba TV West na Radio West na n'Orumuri, New Vision Group, basically tukubaheereza ibakweta after party. So bwanyima y'omupiira oguraba hagati ya TV West na Boda Boda Riders, after party niza kuba eri aha The Cave Bar. So bwanyima y'omupiira abantu boona barabe bekunganyiire aha Kishai Global High School along Kakoba Road. Mwena nitubenda aha The Cave Bar. Boona. Boona. Kandi nikyo kiro kimwe omu history ya The Cave nituza kuba initially introducinga trivia nights. Trivia nights are those nights abanyambarezi bashutamire bakatushaba, batugira ngu no omuri Mbarara initially nitumanya ngu The Cave Bomukya band, you are the number one. So olunaku rwa rw'ebiro ebiro 9 okwa okwikumi okwezi okuriyo nikwija, tuza kuba nituintroducinga nights ziitu. Tuza kuba nitutandika na live bands, tuza kuba twine nights ezirabe nizihypinga between the day. Tuza kuba twine lists za ba MCs abu turabe nitukora nabo na ba DJs.